Dyw i ddim wastad yn rhoi i deall pam fod angen talu am ein dŵr. Mae'n disgyn yn naturiol o'r awyr wedi'r cyfan, felly pam fod angen bilio amdano? Yn syml, mae'r tal am ddarparu dŵr glân i'ch cartref a mynd â'ch dŵr gwastraff i ffwrdd. Ac mae llawer o waith yn mynd i gael dŵr glân a diogel i'ch tapiau, ac i sicrhau ei fod yn eich cyrraedd chi'n gyflym ac yn ddiogel. Rydyn ni'n gweithio ddydd a nos i wella a chynnal y miloedd o filltiroedd o bibellau sy'n cludo'r dŵr yn ôl ac ymlaen i'ch cartref. Rydyn ni'n gyfrifol am fynd â'ch dŵr i ffwrdd a'i lynhau hefyd. Mae hynny'n golygu casglu pob flush neu bob troad o'r tap, a'r holl dŵr glaw sy'n disgyn ar ein cartrefi a'n ffyrdd. A mynd ag i un o'n gweithfeydd trin, lle mae'n cael ei lanhau'n ofalus cyn i ddychwalu'r i'r afonydd a'r moroedd. Ac mae hyn oll yn digwydd 4 awr ar 20 y dydd, 365 diwrnod y flwyddyn, ar draws yr holl ardaloedd sy'n ein gofal. Felly, sut ydyn ni'n cyfri maint eich bil? Yn syml, rydyn ni'n lluosi eich tyliadau dŵr a dŵr gwastraff a gwerth trwythadwy eich cartref. Mae gwerthoedd trwythadwy yn seiliedig ar faint, cyflwr a lleoliad eich cartref. Am nad ni benodd werth trwythadwy eich cartref, nid oes hawl gen ni ei newid. Rydyn ni'n ychwanegu tal bach hefyd i dalu am wasanaethau hanfodol, fel cynhyrchu biliau a rheoli ymholiadau, yn union fel cwmnïau cyfleustod eraill, a dyna ni. Nid yw'ch bil yn seiliedig ar faint o ddŵr eich chi'n ei ddefnyddio, am nad oes mesurydd dŵr gennych. Ac rydyn ni'n gwybod bod pawb yn hoffi arbed arian ar ei biliau lle bo modd. Felly, i ffeindio mas allech chi arbed arian, rhowch gynnig ar ein cyfrifiannell defnydd ar dŵrcymru.com. Y ffordd gyflymaf a rhwyddaf o reoli a thalu eich biliau yw mynd ati ar-lein ar dŵrcymru.com/fynghyfrif. Mae pob un geiniog a wnawn yn mynd yn syth nôl i gadw'ch biliau mor isel a phosib, a gofalu am eich dŵr anhamgylchedd. Dŵr Cymru, elw i Gymru.